Ako uđe Bulić, gotova si, ubiću te. Zvezdan Slavnić uputio jezive pretnje Ani Ćurčić zbog bivšeg. Odnose Zvezdana Slavnića i Ane Ćurčić svakog dana šokira javnost, a kako je njen bivši partner Aca Bulić u više navrata rekao, postoji mogućnost da im se i on pridruži na velelepnom imanju u Šimanovcima. Poznati i beogradski biznismen bivši predsjednik zajednice prvoligaša i vlasnik futbolskog kluba Železnik, Dragan Aca Bulić otvorio je dušu. Aca je govorio o samom početku velike ljubavi sa Anom Ćurčić, gubitku njihovog deteta i sumnjama da je ono još živo, ali i odnosu i poznanstvu sa njenim bivšim, nevenčanim mužem Zvezdanom Slavnićem, kao i o Aninom učešću u realitiju zadruga. Posebno se osvrnuo na to da nije znao da Ćurčićeva trpi nasilje i bio je veoma pogođen zbog toga. Njena relacija sa Zvezdanom mu se ne dopada, pogotovo nakon što je saznao skandalozne detalje iz njihovog života. Nemam lepe reči za taj toksičan odnos, mnogo mi je žao što nisam znao za to. Osećam potrebu da budem pored nje i siguran sam da bih joj pomogao. Po onome što sam video, video sam strah njen, govor tela, očigledno se plaši. Molim vas ako možete da joj pustite pesmu od Harima Taharija, kad dođe oktobar. Ta pesma nas podsjeća na Aleksandru. Ona zna o čemu se radi i znaće da sam ja tu, zamolio je Aca. Na pitanje šta bi prvo rekao Zvezdanu kada bi ga sada sreo, Aca Bulić kaže – Razgovarao bih prvo, naravno, na temu da se takve stvari više ne ponavljaju. Želim da zaštiti Manu. Ništa drugo me ne interesuje. Reagovao bih sigurno. Bože moj, muškarci smo. Pa šta god da se desi, rekao je Bulić, te poručio da je Ani spremio skupoceni sat za 8. mart. Čekam samo priliku da joj pošaljem. U razgovoru sa Zoricom Marković ne postoji tema koje se ona i jana nisu dotakle na red je došlo janino prisjećenje životnog perioda kada je zvezdan slavnić boravio u zatvoru izdržavajući kaznu na koju je tada bio osuđen on kada je bio četiri godine u zatvoru ja sam imala slobodu da gledam televizor do kada hoću a da ne razmišljam da li sam mu dovoljno pažnje posvetila da pričam sa drugaricom na telefon pet sati koliko hoću bila sam ograničena. Započela je Ako ti kažem da je on bio ljubomoran na moju decu, koliko ih volim. Moja čerka pre nego što će onda uđe, rekla je od A do Š, sve mu sasula u lice. A to veče je bilo vrlo neprijatno. Ona je mene pokupila i ja sam otišla da spavam kod nje. On je sedeo onako nadobudan pored nje i mene, pa mu je rekla za Saru sve, i kakav je on otac, pa kako ona svoju majku gleda. Ona mu je to rekla. Znaš kako zaštitnički prema meni. Ona mi je rekla da kupim stvari i idem sa njom, da neću spavati tu. On je gađao nju flašom odmah. Dete se treslo. Odmah mu je rekla da zove policiju, ali on odmah panika i kreće, cinkaroši. Kada se dešavalo sve ovo, moje žensko dete pričalo je na nivou kao ti i ja. Nema gore stvari nego vidjeti nesrećnu majku, rekla je Ana kroz suze. Zamislite kada deca sa majkom to prolaze, rekla je Ana. Šta život donosi da ja sedim na klozetskoj šolji u zadruzi šest? Ja sebe mogu da nazovem žrtvom psihičkog i fizičkog maltretiranja i teške manipulacije, rekla je Ana. A prema pisanju medija, Zvezdan je na jeziv način uputio pretnje svojoj bivšoj supruzi Ani i to sve zbog potencijalnog ulaska Bulića. Ako nastaviš sa ovim, kunem se ubiću te. Ako uđe Bulić, gotova si. Šta ti misliš da sam ja glup, da ne kapiram kako ga u šiframa zoveš da uđe? K raspala, nemaš pojma šta će da ti se desi ako ga budem video na vratima. Urlao je zvezda na bivšu partnerku koja čeka svojih pet minuta. Celo dešavanje ispratio je Jaca koji je u više navrata potvrdio da želi u realiti te priznao najdublje emocije prema Ani i otkrio da nikada ne bi naslutio da ona trpi nasilje. Da, ušao bih u zadrugu, ako bi to njoj pomoglo. Ona je neko moj, to je moja Ana. Ja bih život dao za nju, a ne ušao tamo. Ona je moja prva ljubav, moje nešto dečačko i čisto. Smatram da svaka žena treba da ima zaštitu i verujem da muškarci koji vole znaju o čemu pričam. Ne znam, ne verujem da bi Zvezdan smeo nešto da uradi, a ja bih samo ušao da zaštiti Manu. Što ću svakako i uraditi, rekao je Bulić. Ana je ispričala i Zorici kako njen sin ne zna za zlostavljanje i kako se brine na koji će način to uticati na njega. Četiri godine zatvora su mi produžile sve, jer je u te četiri godine zna šta je to. Učinilo je da zaboravim neke stvari, da ponovo stvorim nadu i ljubav i sve mi se opet rodilo, govorila Jana. Jednom ću da ti pokažem pisma i pokajanja. On kada je izašao, sedam mjeseci je bio miran. Nije bilo nasilja. Ali i dalje je on psiho. Nije bilo kocke. Nema odakle. Dogovor je bio, bude li me opsovao i ružnu reč rekao, mogao je da kaže idi u peršun. A daleko bilo nasilje i kocka. Pričao je da će da mi nadoknadi stan da će svojoj majici da nadoknadi stan. Ja sam bila protiv, taj posao me nije zanimao. Nisam htela da čujem. Htela sam da mu pomognem da sredi kredit i da otvori nešto. Za sve je imao da nije to to. On sebe nikada nije video da za 1002 eura mesečno radi, a to je sigurnost danas. Objasnila sam šta znače njegova. Njegova mama je isto podstanar. On je mene nabeđivao da sam ja kriva jer je on stan izgubio. On je prokockao stan, a to je posljednja stvar koju je žena imala u životu. Došli smo do toga da uđe ovdje i da obezbedi sve. Mojoj mami je to što ja nemam stan i moje sestri. Mislim meni da ne pričam, ali mami je to, mislim da samo razmišlja o meni i deci i krovu nad glavom. Neću ni da pričam o kreditu koji je moja mama podigla za njega, a i dan danas ga plaća. Kada je dobio pare, misliš da je rekao da dam mami da plati kredit? Ne, nego je prokockao. Moja mama to plaća od svoje penzije. Njegova majka je u domu, dobila je demenciju, blaži oblik, nastavlja Ćurčićeva. Klinac, dobar dete, imao je svoju devojku jednu, Uvek je on bio na svoju ruku kao klinac. Ali ovo ni blizu. Imao je sve. On jeste kada su se Moka i mama razveli. Ona je Keva kojoj je sin jedinac i sve je puštala. Velika greška. Moka je tu ostavio. Ona je gospođetina jedna. Drugar, gospođa, svi su je voleli. Sada sam se setila scena da je prodao i slike. Ona je imala jako vredne slike sećam se toga dana, a ona je nemoćna pred njim bila. Pričala sam kako je bilo prvo nasilje i koja je najupečatljivija scena. Rekla sam za batine i seks, a sada se opet brinem za moju decu. Moja čerka to zna, ali sin ne zna. Ostavit će mu neke posledice sigurno. Ja sam rekla da sam lagala majku, sestru i prijatelje zbog njega, bilo me je sramota da kažem da nemam ništa i decu sam lagala. Rekla sam Marku ono što sam i tebi rekla, da imam mnogo potisnutih stvari. Mislila sam da je to to i da ja tako moram da živim, govorila Jana. Onda se dešava Švajcarska i tu me je Bog pogledao. Dva dela koja je radio je sve prokockao, a trebali smo da kupimo stan, Marko je jako lepo pričao sa mnom. Video je da ne mogu da pričam. Pokušala sam da im objasnim, ali mislim da nisam dobro objasnila upravljanje sa mnom. Nastavila je Ćurčićeva. Ja gledam da sam ja kriva za svoj život i što moja čerka tako razmišlja. Jadna moja mama, ona je znala. Ali jadna moja mama, jadna žena. Rekla sam da je prvo krenulo sa ograničenjima i da ne smem ovo i ono.